TST, son premier fan, et le prince Harry l'a prouvé d'une manière inattendue il y a quelques mois. Après l'officialisation du Megaway en début d'année, Meghan Markle a repris le fil de sa carrière d'actrice et son premier job a été rapidement dévoilé. La maman d'Archie a été choisie par Disney pour raconter la fabuleuse histoire du documentaire intitulé Éléphant, disponible depuis le 3 avril sur la plateforme de streaming Disney+. Lors des sessions d'enregistrement de sa voix, Meghan Markle a pu compter sur le soutien du prince Harry, présent également dans le studio pour donner son avis sur la performance de sa femme. Harry a accompagné Meghan dans les célèbres studios londoniens de Pinewood en octobre 2019. Il n'a rien manqué du texte récité par sa femme et il n'a pas hésité à lui donner quelques conseils et son avis sur sa voix. Il a également corrigé ses erreurs de prononciation. Meghan Markle a tout de suite corrigé le tir après les remarques de son mari. Le réalisateur du documentaire Roi qu'on lit a salué le professionnalisme de l'ancienne star de la série Suits. Elle voulait que tout se passe bien et c'était un plaisir de collaborer avec elle. La productrice du documentaire, Vanessa Berlovitz, s'est félicitée de la présence d'Harry en studio dans une interview au site américain People. C'était génial d'avoir Harry avec nous. Il a une vraie connexion avec le Botswana. Très engagé sur le sujet de la protection des animaux, tout comme son grand frère le prince William, Harry s'est rendu régulièrement en Afrique ces dernières années. Meghan, critiquée par la presse britannique, ses conseils judicieux n'ont pas évité les critiques acerbes à l'encontre de Meghan Markle. Sa voix a été jugée trop mielleuse par le quotidien britannique The Telegraph. Son ton a été jugé souvent surexcité, mièvre et un peu trop sentimental dans les colonnes du très sérieux The Times. Mais la palme de la critique la plus dure à encaisser revient sans aucun doute au Guardian. Meghan se met à la narration de Disney comme un canard anthropomorphe à l'eau.